Oke, buat kalian yang udah sering pakai mechanical keyboard, gue punya satu rekomendasi nih, switch dari Razer yang enak banget sih menurut gue ya. Ini adalah Orange Tactile Switch Gen 3 dari Razer. Mana Orange untuk sebuah switch keyboard ini sebenarnya jarang dikeluarin. Cuman ini jujur enak banget, gue juga udah coba pakai. Dan bener-bener unik banget sih untuk switchnya ini. Nah, ini adalah switch pengganti, isinya ini 36 switch. Gue beli luar dengan harga $25 yang kalau dikursin ke Indonesia sekitar 400 ribuan lah. Dia isinya ada 36 switch, jadi kalau kalian bagi ya satunya 1000-an lebih, nggak sampai 2000 ya. Nah, kalau kita buka, dia isinya ya seperti kumpulan switch gini aja. Isinya ada 36 yang bisa kalian ganti untuk keyboard kalian ya. Kalian pastikan dulu keyboard kalian bisa diganti switch-nya, karena ada beberapa keyboard yang nggak bisa diganti untuk switch-nya itu. Dan pastikan juga switch yang di keyboard kalian itu mendukung untuk 3 pin. Ini yang namanya 3 pin ya. Jadi dia ada 2 jarum dan 1 di tengahnya. Sebenarnya 3 pin ini yang paling umum sih. Banyak banget keyboard yang pakai support untuk 3 pin ini. Jadi kalian bisa pakai ini untuk berbagai keyboard. Oke, dari kalian pasti ada yang bertanya, sebenarnya apa yang spesial sih dari Orange Razer Switch ini? Jadi switch Orange ini dia tipenya tactile. Jadi dia seperti Blue Switch, cuman dia nggak ada bunyi kliknya. Jadi menurut gue ini unik banget, sesuatu yang baru. Biasanya kan kita pakai Blue Switch itu kan tactile ya, yang tactile itu kan Blue Switch. Tapi Blue Switch itu sangat berisik dan nyaring gitu. Nah, untuk beberapa orang bunyi klik-klik itu nggak enak, jadi mereka skip untuk pakai Blue Switch. Tapi ini adalah switch yang tactile tanpa klik. Jadi istilahnya kalian bisa merasakan seperti Blue Switch, cuman nggak berisik. Ini silent banget kalau kalian dengerin ya. Nah, untuk housing switch-nya ini dia juga transparan. Jadi kalau kalian pakai keyboard yang RGB, ini bisa tembus ya untuk lampunya. Jadi kalian jangan khawatir untuk pakai keyboard RGB, ini aman banget gitu. Nah, selain itu Razer juga mengklaim Orange Switch ini didesain sedemikian rupa untuk gaming. Kenapa begitu? Karena actuation force-nya dia hanya 50 gram, cukup ringan ya untuk kalian menekan sampai ke bawah. Travel distance-nya itu 3,5 mm, jadi atas sampai bawah itu 3,5 mm, tapi actuation point-nya itu di 2,0 mm. Jadi itu cukup dalam ya untuk actuation point-nya, biasanya kan 1,8, 1,7, supaya kalau kalian gaming itu kalian nggak kepencet ya untuk tombol-tombolnya. Kadang-kadang kan kalau kita pakai mechanical switch yang actuation force-nya terlalu kecil, biasanya di beberapa keyboard itu kita sering kepencet gitu. Misalkan kepencet A atau kepencet S-nya. Nah, untuk di gaming kita nggak mau ya untuk melakukan hal itu, karena kita benar-benar ingin presisi banget untuk pencetnya. Jadi untuk actuation point yang agak dalam menurut gue ini cocok sih buat gaming gitu. Tapi jangan khawatir kalau kalian pakai ini buat ngetik, ini juga enak banget sih, gue udah coba. Karena actuation force-nya nggak begitu besar ya, 50 gram aja kalian udah bisa menekan ini sampai ke dalam, sampai ke bawah. Dan itu membuat tangan kalian nggak capek ya untuk mengetik di waktu yang sangat lama. Oke, nggak usah lama-lama lagi, gue langsung demoin aja untuk mengetik dengan menggunakan Razer Switch ini. Nah, nggak cuma itu aja, untuk durability, untuk kualitas, kalian nggak usah raguin lagi untuk Razer ya. Dia mengklaim Switch ini bisa bertahan sampai dengan 100 juta kali klik. Jadi kalau kalian kayak gini, 100 juta kali istilahnya baru dia bakal rusak. Nggak rusak juga sih sebenarnya, mungkin bakal kayak double klik atau gimana. Cuman 100 juta kali itu kalian bayangin ya, itu banyak banget sih. Kalian pakai untuk mungkin kalau intens saja bisa berapa tahun gitu. Jadi untuk harga satu set gini ya 1000-an ya, menurut gue ini udah murah banget sih. Jadi kalau kalian mikir, wah mechanical keyboard switch-nya mahal-mahal gitu, kalian jangan mikir itunya. Karena switch mechanical keyboard itu memang didesain untuk waktu yang sangat lama. Untuk durability-nya juga jangka panjang. Jadi kalian ya jangan bandingin sama keyboard membran gitu, yang mungkin kalian pakai setahun aja udah rusak atau udah nggak enak gitu tombolnya. Untuk desainnya sendiri juga dia mengklaim didesain sedemikian rupa switch-nya ini sehingga bisa lebih tahan dari debu dan juga liquid ya. Jadi untuk durability-nya kalian nggak usah khawatir lagi deh, untuk Razer ini emang keren banget gitu. Oke guys, segitu aja untuk video review kali ini. Menurut gue Razer Orange Switch ini menurut gue enak banget sih buat dipakai ya. Terutama buat kalian yang biasa dengan Blue Switch tapi kalian nggak suka dengan suara yang berisik. Jadi ini suaranya benar-benar silent tapi kalian mendapatkan feeling tactile, feeling bumpy dari sebuah Switch ini. Menurut gue unik banget sih. Jadi ini gue bisa rekomendasiin buat kalian semua yang pengen beli. Nanti seperti biasa link Mablangnya akan gue taruh di deskripsi.
Kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa klik like, komentar, dan subscribe ke channel Antoni. Sampai ketemu di video selanjutnya.